Iya ko punggawana mobbi, namo masemmeng lao to. Ih, namo tengnga benni lao to, tapi ko punggawa, Puang Allah Ta'ala mobbi, "Hayya 'alas shalah." Najji temmangkalingai. "Hayya 'alas shalah." Namba tinro. Coba. Tapi iya ko tau macca maringerra, Allah, alhamdulillah, syukur ka taparapisi sika loro, malisi-lisi mokkae, magala mokkae, meka lo, bali pattampata, berjalanlah ke masjid. Iya ko pabberena tau linoe, de napaja ingerrang. Tapi ko pabberena Puangnge maderri de nairita. Makanya hati-hati, Bapak yang hadir, ancamanna Puang Allah Ta'ala nakorangnge bagi yang tidak melaksanakan sholat. "Wa man a'rada an dzikri," siapa yang berpaling dari perintahku, "fa inna lahu ma'isyatan dhanka," maka di Puang Allah Ta'ala, warengngi atuo-tuongeng macipi ri tau de'e massempajang. Walaupun pakkita mata waramparanna maka ega, tapi yakin dan percaya, de nengka namala masagena pappineddinna tau de'e massempajang tu, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanalladzi asra bi'abdihi laila minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Yang terhormat Bapak Kepala Desa, yang kami hormati Bapak Ketua Gemantik, yang kami hormati tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pendidik, serta hadirin wal hadirat yang kena masih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada loni mai pada ipatuppu sitanra syukur kemarajata ri Puang Allah Ta'ala. Puang iya maraja akkamase, maraja addampeng, maraja pacarinnai. Iya nassabari nato pada engka sinappe totoro maddepu-depungeng ri bola mabbarakkae. Delleng akkatta sangadinna papole seddi gau madeceng. Mamagi-magi napabbarakka Puang Allah Ta'ala, nato mancaji ata salama lino akhira, insyaallah. Salawat nennia appasalama masse ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mamagi-magi nassabari salawatta maneng tu. Nanonno pammasena Puang Allah Ta'ala ri kampotta, makkotoro pemeng rilolongi syafaatna ale malebbi'na Nabitta seri mulinna Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Jamaah Isra wal Mi'raj Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyako diperhatikangngi peristiwa iyewe, to melo mala hikmah nomoro siddi, nappitangngi akuasanna Puang Allah Ta'ala. Magi nappitang akuasanna Puang Allah Ta'ala? Nasaba mega kejadian ri lalenna ero peristiwa Isra Mirajae, de natama akkaleng. Naiyakia Puang Allah Ta'ala pueloi, degaga wedding de nakajadiang. Perjalanan saja dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa itu kurang lebih 1500 kilo. Yako mangontai tauwe, itu bisa ditempuh kurang lebih 1 bulan. Tapi ale malebbina Nabitta nasaba elo'na Puang Allah Ta'ala, dia hanya menempuh 1 malam, pergi dan kembali. Dan bukan hanya sampai di situ, sampai di Sidratil Muntaha, kembali lagi juga malam itu, melo tama subuh. Iyanaro denre hikmah pertama melo podakki makkeda nappitang kuasanna Puang Allah Ta'ala. Sebenarnya idi maneng ke hadiri, maccenni akuasanna Puang Allah Ta'ala nappitang lao ri atanna. Biasa urampe ri paggalungnge makkeda bennengnge di paggalungnge melo mainge namo aseta mitita. Siaga tataneng, siaga taduppa. Nappani degaga paggalung mite asena mabbua. Temenre magara limanna. Engkaga paggalung pura mite asena mabbua, degaga. Buanami asena nita. Massui ri ele'e nite, alhamdulillah, mabbuani aseku. Aga bettuangenna iyaro? Napatinro-tinroki Puang Allah Ta'ala, napabbua aseta ri galungnge. Tapi ada berapa yang mengambil pembelajaran di sini sekalian? Akuasanna Puang Allah Ta'ala. Iya kokko allekkuang kampokku Sidrap, biasa upodang pammanu'e makkeda bennengngi pammanu'e melo mainge, namo manu'na minita ko mattelloi. Aga je napanreangngi te manu'e, nanni mana wedding massu telloe. Depa gaga to mulle runtu mebbu masina, ipatamai nenne tello massu. Iyana tania manu manrei, de nancaji tello manu. Iyana tania iti manrei, de nancaji tello iti. Ini semua adalah kekuasaan Allah. Iyako de sipale tulle mita iyaro, aleta mo pada tatangnga-tangnga ko lisuki bolata. Ketela matoa tongeng naro pale. Pura matokka saro magala la pensiun manenni je. Pensiunni pakkita. Macawe pi nappa nitaki ko nita tokki. Pensiunni parengkalinga, de nekabbi, de namainga. Pensiun maneng lettu yawa. Ini kan kekuasaan Allah. Tapi terkadang orang tidak belajar dengan kekuasaan Allah ini. Nah, terkait dengan peristiwa Isra wal Mi'raj, sini tu mau lebih kengki aja deh. Melo mappitangi Puang Allah Ta'ala kuasanna, terus siapa yang menerima, siapa yang tidak. Ya. Itulah juga hikmahnya perjalanan ini terjadi di malam hari. Pabbennengngi essoi de naparellu ipoda tauwe, pa nita maneng mua. Tapi na karena terjadinya malam hari, melo pancaji wujia Puang Allah Ta'ala ri atanna, siapa yang menerima utusan saya, siapa yang tidak, siapa yang percaya dengan Muhammad, siapa yang tidak percaya. Makanya ketika dia pulang, sini teman-teman bingkai tadi, lisuni, takkajenna ni Nabitta ri sideppena Baitullah. Apa yang terjadi? Ke Abu Jahil yang makkeda, "Magi tu nappa mutakkajenna? Bajengka meta pau?" Kadengka je melo poni kede ulle pasipulungi tauwe. Makkeda aga meta pau? Nasaunna wenni pallaleng pole Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa ila Sidratil Muntaha, sampai hari ini saya kembali juga. Kedawi cocok ni, iya ko itu melo mupodangi tauwe, iya apa mundangi tauwe. Apa magi pa iyaro Abu Jahil itu melo solangi Nabitta. Bettuanna Abu Jahil, na Jahil, nappanna naseng musola ko yessoe. Taroni apa sipulungi tauwe. Pada akhirnya terjadilah peringatan Isra wal Mi'raj yang pertama kali, ya, dan diketuai oleh Abu Jahil sendiri. Jadi apa yang terjadi? Sipuluni tauwe. Sekalina sipulu sini, makanya pauni, pauni aga melo tappa podanni tau. Bettuanna nappamu masolang esso. Sekalinna pura napole malebbina Nabitta, tabbage tellu kalompoi. Ada yang percaya karena selama ini tidak pernah menemukan kebohongannya Rasulullah. Engka toro sitengnga-tengnga, engka toro de sisenna mateppe. Nah, pada mate ko kampotta. Kamatoro terru teppe, subhanallah. De nallappessangi sempajanna berejamana, engka toro sitengnga-tengngana tonga-tonga gaji rumah tu kasari monri dah. Betulang inonre makkutana to ditoga pa dissengenna nasa tonga gare. Nah. Engka toro kasi'na, de metto gaga. Dia hanya mengaku Islam tapi tidak beriman kepada Allah. Ya. Ini hikmah yang pertama. Seterusnya hikmah yang kedua, bahwa peristiwa Isra wal Mi'raj ini sini tonton bengkali kamalewa ini tengkalinga. Jadi kita ambil hikmah ini. Peristiwa Isra wal Mi'raj ini, nappitattoi Puang Allah Ta'ala makkeda agi-agi napuelo Puang Allah Ta'ala musti kajajiangngi. Namo cia tauwe. Gitu. Iya ko idi pemikiratta Bapak Ibu yang hadir, iyapa nawedding jaji mana tauwe ko pura maggau siddi burane siddi makkunrai. Tapi meloi Puang Allah Ta'ala mappitang kuasanna, engka tau degaga ambo'na jaji matoi. Nabi Isa alaihi salam. Dan tidak akan terulang kembali. Engka to tau degaga ambo, degaga indo, jajimi alena Adam alaihi salam, nappitangi kuasanna Puang Allah Ta'ala. Jadi, iya ko idi sini to tapikkiriki, de nawedding kajajian, napueloi Puangnge musti kajajian. Makanya Bapak Ibu yang hadir, pura manekki tu mannia seddi gau. Meloka makkuewe, de napuelo Puangnge, de nakajajiang. Deki gaga melo malasa, makkeda Puangnge malasaki, malasaki. Deki gaga melo mappeddi-peddi, makkeda Puangnge de, engka sogi, engka mapeddi. Itulah yang terjadi sekarang. Nappitang kuasanna Puang Allah Ta'ala, iya ko Puangnge melo, musti kajajiang. Sehingga Bapak Ibu yang hadir, dengan kejadian ini, lisu manengi paringerrangi ri Puang Allah Ta'ala makkeda, "We, katonga kuasa." Iya ko Puang Allah Ta'ala melo musti kejadiangngi, narampini lewat Al-Quran, lewat hadis Nabitta, aga sikira-kira, kenropi kira-kira na deto melo mateppe koe. Nah, ketika yakin kita, Bapak Ibu yang hadir, peristiwa Isra wal Mi'raj ini, mega denre narampe nang ero anak-anakta dan ibu tadi ini yang terakhir menyampaikan sirahnya Nabi, sirah nabawiyah ini, ya, terkait dengan Isra wal Mi'raj, luar biasa. Itu sudah menjadi dakwah sebenarnya. Anak tenang ya, sempajang to narampe. Ibu silagi mega to sempajang narampe. Kira-kira kenropi monro wedding tabbuttu pemikiran tanda napelo pegawai sempajangnge. Nah, seterusnya Bapak Ibu yang hadir. Iyaro Nabitta iya peristiwa Isra Mi'raj, intinna adalah menerima perintah salat lima waktu. Terkait dengan salat. Iyatu sempajangnge onro parellunna ipagau, ale malebbina Nabitta yolli langsung ku Puang Allah Ta'ala. Dena pada parenta laingnge, puasa, sekke melalui Al-Quran, perintah haji melalui Al-Quran. Tapi perintah salat langsung metto ale malebbina Nabitta yobbi okko Puang Allah Ta'ala terima. Nah, iyanaro lisu sini tomatoa bikin kentene napparentangi lao ri di mana? Wekka lima sesso siwenni. Dena cicami siminggu. Ya, engka mopa ro kasi selletta kapang kira-kira. Mudah-mudahan de to nagakkoi. Cacicengngi siminggu. Nappa ko ipodangngi, najello tuli nassempajang, nasemaga pa yanu. Iyaro iya naseng kamu ciceng, maparo yanu. Najello iyaro salai. Itu, jumami kasi bawang nalao, namo iyaro kollo toni maccurita tapi na dena gaga. Iye, pangka to tawi tello majjumai, lomi maccurita. Magi wissengi, Pak, de namo na juma-juma to makkatobba. Itu, engka toro maderri uruntu makkatobba ka lampuna mabangngi saliweng monro mattole. Makkatobbaki. Engka toro sini to maderri. Pajapi katobba nappa tama. Maccurita saliweng. Makanya kalau saya khutbah itu tabe, saya minta maaf dengan sangat. Iya ko iya makkatobba musti upau iyaro haddese'na Nabitta. "Fa idza sa'idal khatibu ala mimbari." Iya ko menreni pakkatobbe ri mimbara'e, "fala yatakallam minkum," aja ki nengka mabbicara. "Wa may yatakallam faqad laga," niga mabbicara majeppuke maggau sia-sia. "Wa man laga fala jum'ata lahu," niga maggau sia-sia, dega jumata lolongeng essoe. Maga narogiatta. Gitu. Menre pakkatobbai, maccurita to yawa. Iye, nero maderri heraki, maka lo masigi, mega parai, isaliweng munro. Tennia janana, lato-lato. To mato. Tabe. Iya pale ko engka mengkalinga ye, melo tulunga tatobakeng ri Puang Allah Ta'ala ko biasa tapagau. Idi ibu-ibu e, ko degaga ambo anak te wenni lisuki podangi matu. Tana-tanaiwi ko pole majjuma. Niga makkatobba ambona? Kah turia mua tu. Senniga ka mua tu. Aga napau naseng. Ai, turia mua aja makkoli-koli. Ai, matinroi. Yaregi maccuritaki kapang. Apalagi ko engka laporan makkeda, ambo anak taji wita sponsori kuro curita ko majjumai tau. Wih, tapoda-podangi bo biang kene. Pajibani lo majjuma ko mukuru mulai apa magai? Ditu ka juma talolongan tapaccuni tauwe. Itu minta tolong dengan sangat ini. Iya, jangankan mau biang hadir di masjid kecil, di masjid besar. Saya tadi khutbah di masjid baru di Pangkajene dekat Masjid Agung. Ke masjid baru kuro nabangun tauwe itu miliaran biayanya dan dibangun oleh satu orang. Mega mopi monro kasi saliweng. Inaro de napaja paringerrangi. Sebaiknya memang pakkatobai, iya mabiasae, iyaro meloe bakka dua, iyaro jolo gili podangi jamaah. De wisseng makkeda engka mato kapang ko kampong ta makkuaro. Tapi nakarawita megani diga makkuaro, langsung bang meni bang, iya ko makkatobbaki, pammulani katobbai, upodangi aero tau, jamaah. Engka lalo masigi, pura onre makkatobba, iya ko pada marengkalingani tauwe, nagatta siro ero ta jendelae, moni si. Iyo. Gili mana si tauwe? Iya ko pura makkoro makko si. Iya ko makanja si tauwe makkita loyo, naponi si. Iyo. Gili mana si jamaah? Selesai Jumat upodangka, niga makkoro? Naseng, tomatoa Ustaz. Ina jero naseng menjadi persoalan ko kampotte. Melo icairi matoani. Melo ipeddiri mancaji lasa. Ita iya pas sekali. Inilah pentingnya dakwah disampaikan orang. Iya, jadi saya minta maaf dengan sangat. Iya ko cicammi siminggu taddampengka maraja, tepagennai lima. Jadi sempajang lima tu, kelima, de na cicammi, de na keduami. Engka to tau massempajang wita keppami. Cawe gare subuh. Napodangnga naseng cauka, ya ko sibu, Pak. Jadi naseng eppami tumi assempajakku, Pak, sesso siwenni. Ka magi dina jama subuh, naseng tette sirapi woto. Makkedaka, maneng ka tette sirapi to, naseng loka jolo paressa maneng ero pappu berre e, di tette seddi pi watinro. Ka naseng pappu berre. Jadi, ura pantau maneng naseng jolo kasi anu kuro, nappa ka lesu matinro, tette seddi pe tido tinro, jadi tette sirapi woto. Tapi naseng Ustaz, iya ko engka wedding tapodangnga, iya sewe na wedding ka moto ko subuh tapodanna. Jadi podanni makkeda ka biasa mungkin keje mannia-nia mi moto ko subuh. Nasedding mitoni gaga nia, iya apa irisseng makkeda tette sirapi tu moto. Lakkoi mawata lakko paji, ina de gaga niatta, mo yang putu serretta. De tau to. Iya. Jadi, upodanni maka pakanjaki niatta. Yang kedua, pakai alarm. Aja na turi lino-lino bang nurusu itu HP ta, siaga bang menre, siaga werre. Betul? Saya, Bapak Ibu, setiap jam 4 bunyi. Ini tetep pak muni, no? Itu. Nasaba wisseng makkeda biang hadir, di samping saya berniat harus adalah bantu. Ipake maneng ero wedding mabbantu. Makkukue wita alhamdulillah, engka bali bolaku piara manu lai, we nabantu tokka ero. To? Asa makkeda Nabitta la tasubbu dika, aja mutanro-tanroi manumu. Fa innahu yuqizu lis shalah, itu manue matteddu lao ri sempajangnge. Itu, makanya ayam itu, Pak, jam 12 sudah ada yang bunyi. Jam 1 sudah ada yang bunyi. Tapi ko melo tamo tu subuh, peni mega tu muni. Magai, napake mettui Puang Allah Taala matteddu ri atanna. Mega mi tau de nulle tarimai. Natanro-tanroi mi manu'na. Nangka mana manu to melo matinro. Pasappa si. Lai paccekke dinoni. Ya. Ini mau biang hadir. Subuh ya. Nah, saya pakai alarm sebab ya saya biasa paling cepat tiba di rumah jam 12. Biasa jam 1. Ya, saya dari Malili tiba di rumah jam 3. Pendolo satu bulan yang lalu tiba di rumah jam 4, Pak. Tapi pamasena Puang Allah Ta'ala. Nah, sekarang Bapak yang hadir, barakka'na iyaro nangero Pak Haji ini, alhamdulillah. Pura nasiruntu, satu minggu setelah itu, nasenni waka majjama ke, "Terima kasih banyak, Ustaz. Sudah lima kali sehari semalam sholatku di masjid." Nah, ini perlu dipodattai Bapak yang hadir. Jadi, iya ko bicara sempajang itu sebenarnya degaga marejjing, degaga. Idi micia. Malah engka paling lucu onri maccarama, urampe sempajang subuh, tappa mette iro jamaah ko yoloku, nasa, "Yapo ko Ustaz, namo imangnge cau to ko subuh." Engka to imang cau ko subuh. Dan memang subuh berat. Makanya yang paling banyak pahalanya itu adalah sholat subuh. Nasaba apa saja tantangannya berat, pahalanya menjanjikan, maka yakinkan tantangannya pasti berat. Sempajang subuh, dua rakaat sebelum subuh saja, rakaatal fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Yaitu sempajang subuh, dua rakaat sebelum subuh, jauh lebih baik daripada dunia beserta isinya. Tengkalingi ro? Yase'pi dua rakaat sebelum subuh, naiye lino lollong ise. Tengkalingi di, kau kamu pega kalolo koe. Biasa ko engka podangi makkeda engka koro janda macantik. Poda bane kada, yase'pi dua rakaat sebelum subuh. Makkeda maneng engka kada he, lino lollong ise. Engka manenni janda koro. Nasiddi mi. Itu, ini bahasa motivasi, Bapak yang hadir, betulnya begitu hebatnya dua rakaat sebelum subuh. Tapi siapakah yang melakukan, Bapak yang hadir? Iya, sempajang iya. Napa ni ko melo pikkiriki sebenarnya, pabberena Puang ibandingkan sibawa pangobina. Ai, de je nulle siangka. Itu pabberena Puangnge. Sibawa iyaro pangobina, de je galalanna sebenarnya de tassempajang. Bakka weddikki makkeda de galalanna de talo mabbere jama na Puang Allah Taala mobbiki je. Itu. Punggawata lagi mattelepon mi, maga tu ndi, loki mi jolo bolae, siap komandan. Siap Pak Desa. Kan begitu. Iye, tetaja napa masam-masam maki jere mengkalinga kareba, kade de to, de to, padahal mapella mopi lalenna ro. Magi naseng punggawa mobbiki. Iya ko punggawa naseng mobbiki, Ustaz, polo-polopanni. Wah, hebatna tu ko punggawata. Maga mana ko punggawa mobbiki nakkoro, nasai matana kindi. Puraki nawajara PBB ta. Te, natanda tangangi anuku. Ada dua mi tu. Nateppu maneng ni ro. Kayak dia tu nagenna 10. Ih, dega nengka tareking pabberena Puangnge. Coba dibayangkan. Iya ko pabberena tau lino okkoro monro kekurangan tedi makkukewe. Iya ko pabberena tau linoe de napaja ingerang. Tapi ko pabberena Puangnge maderri de nairita. Makanya hati-hati, Bapak yang hadir, ancamanna Puang Allah Ta'ala nakorangnge bagi yang tidak melaksanakan sholat. "Wa man a'rada an dzikri," siapa yang berpaling dari perintahku, "fa inna lahu ma'isyatan dhanka," maka di Puang Allah Ta'ala, warengngi atuo-tuongeng macipi ri tau de' massempajang. Walaupun pakkita mata waramparanna maka ega, tapi yakin dan percaya, de' nengka namalama sagena pappineddinna tau de' massempajang tu, Pak. Iya, demi nawedding ipodang, pappangewakki tu. Kada tongeng samega waramparammu tapi tuli macipi parengngerammu tu. Pappineddita, kaniga makkada kada ustaz e, jangan panrasai. Tennaiya makkada upodammi Puang Allah Ta'ala makkada, silakan buka dalam Al-Quran. Kalau saya tidak salah itu surah Toha ayat 124. Iya, Puang Allah Ta'ala makkada, "Fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Paling berbahaya lagi, nasambung ayatna Puang Allah Ta'ala, "Wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma." Ipaddeppungengngi matu to makkenge'ero dalam keadaan buta. Apanya buta? Dalam tafsir Ibnu Katsir, dibutakan hatinya oleh Allah. Sehingga matu yakko ditudui, tidak bisa menjawab tuduhan-tuduhan yang disampaikan kepadanya nanti di akhirat. De nisseng sini tu tau malebbi kengki aja deh. Bahkan ada yang menafsirkan buta di sini bukan hanya buta hatinya, tapi dibutakan mettoi matanna ko Puang Allah Ta'ala. Ibu buta mettoi matanna. Iya ko ki lino buta, engka mo wedding renre-renreki anureta, sappesetta, mega mo wedding renreki, ko detto tapaccai cera na mabessa mukki. Iya ko paccai ceraki, mega to de merenreki. Coba. Okko lino, tapi ko salimonrinna Puang Allah Ta'ala. Niga na melo malaki sara, pada alena mani tena serai. Coba. Nah, jadi hati-hati ki babiang hadiri sengi sempajangi. Wekka lima sesso siwenni, taccinampa. Lebih bagus lagi kalau sholat berjamaahnya di masjid. Iya ko melo pikkiriki ro, pabberena Puang de gaga lalenna de natolo pangobbina Puang Allah Ta'ala. Itu. Tapi engka tau, iya ko pabberena punggawae, pabberena tolino, maka ladde ningerang. Makanya engka pappagurunna gurutta tabe. Iya ko engka tau marengngi seddi aga-aga, aja natappa tau makkeda terima kasih. Makkedaki jolo, "Alhamdulillah, ipacenga pakkita bettuanna Puang Allah Ta'ala i." Makkedaki jolo, "Alhamdulillah." Nappa makkeda, "Terima kasih banyak, Pak." Magai yakkitaurengngi ko lebbiwi tanae okkoro tau rupa tauwe, naiya tanatta ko Puang Allah Ta'ala. Yakkitaurengngi iyakko maladdeki matana ko tolinoe, na iyakko Puang Allah Ta'ala. Inatu mega kejadian oke, iyakko punggawana mobbi, namo masemmeng lao to. Namo tengnga benni lao to, tapi ko punggawa, Puang Allah Ta'ala mobbi, "Hayya 'alas shalah." Najji temmangkalingai. "Hayya 'alas shalah." Namba tinro. Coba. Tapi iya ko tau macca maringerra, Allah, alhamdulillah, syukuru ka patarapi, taparapi sisi ka loro, madisi-disi mokka e, magala mokka e, meka lo, bali pattampata, berjalanlah ke masjid. Te. Iko melo nawa-nawai pabberena Puang Allah Ta'ala, sini tau begitu, de gaga lalenna de tolao iya ko lobbiki Puang Allah Ta'ala. Tapi tingerang bawang makkeda, iya ko makkukue tu rinobbiki Puang de talao, engka nengka matu ciaki lao, tapucenningengi de talao, ko lobbini Puang paccappur tettaki jokka. Mateni. Mociaki, narapi wettunna i de gaga. Silampe-lampena umuru'na tau accappakenna musti mate. Te. Ya ko amateang melo curita sini teman-teman beli kenare sebelum masuk Isra Mi'raj. Ya. Hampir setiap malam keluar takziah. Upammula wenninna Sattu, wenninna Ahad, wenninna Senin, wenninna Salasa. Empat malam berturut, di Pinrang semua. Sebelum Jumat, mappammula wenninna Kamisi, wenninna Raba, wenninna Salasa, wenninna Senin, di Pinrang semua, takziah semua. Dengan umur yang bervariasi. Engka tau mate mubiang hadir, dua massapisang, 21 taung umuru'na. Mammotoro kasi'na kecelakaan, duanya meninggal dunia. Iya, engka pegawai sara okko Sidrap, Tanete, Tanete, Alakua, kurmege Batu Kiburu. Jadi, pegawai sara, alena mappassempajang issa, terus lisu lo bolana, mapeddimi bawang ulunna, mate. Jadi ko engka lisu peddi-peddi ulunna, hati-hatiki. Tania to gana iye. To? Engka to monri mattasia di umur 33 tahun. Magai mapeddimi arona na mate. Jadi itu mate mau biang hadir perlu ki selalu waspada, selalu ki siap-siap. Aja takkala ditu gala sakku. Tania lasai, tania lasai sappa mateang. Tingkalinga madecengi. Tania lasai sappa mateang. Tania atuangengnge sappa mateang, tania kecelakaangnge sappa mateang, tapi amateangnge sappa saba nalalengi tena mate. Iya ko madisingi tauwe nameloni Puangnge malaki nebbuarengngi saba. Itu. Ada kejadian di Rappang, jamaah tidak yakin bahwa meninggal apa. Alena mappassempajang Isa, alena massering-sering okko masigi bahwa biang hadir, lisu lo bolana moto tette 2 majana sedding, mate toi. Diinformasikan di masjid, "He, mate tu yanu wenni ka, manengka, nengkalina ji massering ke, cocok ni majami sedding na mate." Itu kan terkadang muncul, Pak, tidak yakin. Padahal iyaro yasengnge mate, tania la sessappa mate, amateangnge sappa saba nalalengi tena mate. Jadi jangan bangga merasa muda, jangan bangga tidak ada penyakit, hati-hati. Tania to malasai mate nasa gurutta. Tania to matoae mate, tania to kecelakaangnge mate, niga pale mate? Tau tuoe. Misal? Engka tanaika naseng, aga ro tanra-tanranna mate, Ustaz, sadaku i ciddi mi ya wisseng. Kali aga naka tuo. Tanra-tanra mate itu, itu tuo, tanra mate itu. Iya ko ciaki mate. Aja mutuo. Kan makkero kuncina. Bettuanna bacaku iye, aja na makkeda malasa pi makkeda, "Mini mate kapang?" Jadi ko de na malasa, de ningerrangi mate. Iya. Coba bos sekali hati-hati ke apalagi ko matoani. Ai, doi. Biasa apa jamaah makkeda matoa itu macawe ni. Iya, dia balleki. Atau? Namo jadi upodakki tissettu. Kali ina matoana macawe ni. Iya, macawe ni. Iya ko engka koe umur 50 tahun, maksudnya weddikka makkeda 50 taung mangolo labe toni. Kenapa saya katakan demikian? Balala nairuntu te umur 100 taunna. To sukkuru ko irapi 70, Bu. Engka silalona jaji namate. Engka SD namate, SMP namate, SMA namate, pura manenni nappitang umuru'e Puangnge. Engka toro kasi lebbi 100 taunna. Engka toro kasi mangingngi mi tete tu. Kedepanna mate i. Apakah mungkin sipa'na ro pakkoi itanro-tanro ku pakkampung? I. Tapi yakinkan bahwa kita ini akan pasti mati, Bapak Biang hadir. Ako de na melo mate tauwe, rogiki. Rogiki ko caki mate. Apa magai? Iyapa ni duppa appalang sempajangnge, appalang haji, appalang puasae, mate pi tauwe. Aganna mi lolongeng to ko lino, sininna pakkasiwiang tau ko lino iye, barakka'na mi tu sempajangnge lolongeng, decenna mi sempajangnge lolongeng ko lino. Appalanna ko pisa ri monri, ko ciaki mate, de na cocok, de gata lolongeng. Rogiki pole Mekah haji plus 150 juta. Apalagi makkukkuewe, weh, mattajengngi metta. Toh? Kalau di Sidrap, baru-baru saya tanyakan itu, mendaftar sekarang reguler menunggu minimal 40 tahun. Jadi sisele-sele tu matu lo mala anakna ko pesantren. Mala anakku sangi mi daftar haji, daftar memang ni. Kelas 1 sanawiyah daftar memang haji. Engka mo maseka-seka naero, alhamdulillah. Sibawaku anggotaku pole, sebelum corona, 280 juta nawaja, 30 mi mattajeng. Engka to 150 plus gere asenna, 10 ni tau makkukkue mattajeng, mariawa. Engka to nangero makkeda 15 taung. Nah. Engka mato maseka panaero, siulami pada pura wola. Siulami to jokka. Ya, mendampingi jamaah haji. Aku engka melo dampingi jamaah haji, ya. Siulami gratis topa. Jadi ini saya ingatkan bahwa biang asing tu kejeri. Tana tu mattaja bahwa biang hadir. Napaki jokka. Iya ko iyaro matu ro, de duppa pikkoni carana. Kan rugi. Jadi, iya sini tu bagi, iya sengnge amateang, tette diola. Musti yola iyaro nasamagai, rogi tokki ko de to mate, apalagi ko isedding akkeda pakkamalaki Bapak Ibu yang hadir, pabbere jama, passempajang, passidekka, magala mattulu, ko maneng pisa ri munri taduppai iyaro, insyaallah. Ini cocok de to mate, magana rogitta. Nah, jadi sekarang ini perluki matike ajakkammanaha kopi sarimunri matu nato pada makkagora-gorang. Rabbana absarna, uita tongenni Puang. Wa sami'na, wengkalingani Puang. Farji'na, palisuka kasi Puang. Magi tamellisu? Na'mal shaliha. Mena makkamala shalih, Puang, melona makkamala shalih. Inna muqinun. Mateppe tongenna Puang. Nappai mateppe, mate mani. Kada ide nagala lalenna makkukkuewe. Mate no ye, ko sari munri ye. Makanya sebelum terjadi penyesalan di akhirat, tabe, sempajang lima waktu ye. Anak-anak kita ajak dari sejak kecil, Pak, tabe. Anak-anak, jadi makkukkuewe meka poda manekki makkeda, lisuki matu paressa maneng sempajatta jolo, ah. Tania sempajangnge makkukkuewe, tania muke, iyaro mappura laloe. Ya, aja na taparessa makkukkuewe, katti sakeda, alhamdulillah, massempajangna. Iyaro mappura laloe taparessa to. Siattaung umuru tanappaki massempajang. Siattaung umuru tataballege. Tengngerangi? Iya ko 40 taung umurutta nappaki massempajang, 15 taung umurutta nappaki ballega, berarti massappai 25 taung matu seri munrinna Puang Allah Ta'ala. Tidak ada yang lepas dari pengetahuan Allah. Ini terkait dengan sholat. Itu? Maga perlu ko 50 taung, apa balala tau tu simula jaji assempajangnge. Bettuanna massempajang memeng na ballega, balala. Detto akkeda degaga. Lisuni gare mingngerang mana aleta. Weh, iya naja iya. 50 menit to umuruku massempajang. Pamage, maneng kanapa, kanapa massempajang? Nasa, engke mana siapa aja manenna. Tuli macai mani benena nappa massempajang. Tuh, kan kata aku, ambona sempajang-sempajang mano, 50 ni tu umurumu tu, mati amma ko. Nappa lo massempajang. Jadi, iya ko 50 taung umurutta nappaki massempajang, 15 taung umurutta taballega, massappai matu 35 taung. Sekarang baru menyesal. Bolehkah Ustaz itu diganti? Gurutta Profesor Doktor Rahim Arsyad, saya dengarkan langsung ceramah beliau. Satu, yang kedua saya baca di bukunya Ustaz Abdul Somad LCMA, salat yang pernah dialpakan itu boleh diganti. Boleh diqada. Caranya bagaimana? To massempajang loro wekka dua, assara wekka dua, mangaribi wekka dua, isya wekka dua, subuh wekka dua. Selama berapa tahun? Ini narekeng inang ero. Iya ko 25 tahun, na 25 tahun tak bekka dua, tak bekka dua, tak bekka dua. Makkeda pekko ni Ustaz, ko nappa 5 tahun ujama mate. Itu? Ah, saya yakin nissenni Puang itu makkeda atakkuwi. Melo tongenni, Pak, 5 taung ni najama bekka dua. Itu. Walaupun engka toro makkeda, "We, de gaji galalengnge na yola, Pak, moje perrettu mi ni pagau." Perremmi. Engka lalang nomor dua. Tapi melo moi pada-pada, apa magai? Nilorangi guru tero massempajang sunnaki, ipamegai sempajang sunnata, terutama sholat sunat rawatib. Iya, Pak, itu sempajang sunat rawatib e termasuk sempajang passulle, sempajang parellu pura yelle. Nah, kega sunat rawatib? Nah, tidak semua sunat qabliyah, ba'diyah masuk sunat rawatib, tidak semua. Nah, sekarang sunat rawatib patanrakang sebelum loro. Jadi, bettuanna patanrakang tak dua, tak dua sebelum loro. Pura loro engka to dua. Jadi enneng nia. Nah, okko assarae degaga sunnah rawatib. Sunnah biasa sebelum ada, sesudah asar. Degaga tu sunnah pura assara. Pangka to jolo riwita lebbi. Mau pura assara massempajang sunnah tu. Ikabbi mani. Naseng gare loro. Berarti niat loro ini sempajang. Ina tu kanja'na ko to pake usolli. Itu. Apa ku ibaca napi tuttu. Bener itu usolli asraki. Astagfirullah, loro ji pale. Ya apa ku materus. Allahu Akbar. Dittu akkeda salai. Itu. Iya pa ko tuli makanja'mu paringngeratta, de'ga masalah. Iya pa idi napagguruangngi guru taro, pakanjaki jolo tenna-tennanna, nappaki usalli fardal isyai seumpamanya. De'to akkeda sala ko de' ta usalli, ta? Ha, pura pakanjaki rupa tujunna, nappaki takabbere, Allahu Akbar. Oke, jadi kembali kepada persoalan, okko assara'e degaga sunnah rawatib, degaga. Okko mangaribie, de'to gaga sunnah rawatib sebelumna, sunnah biasa mi. Tapi engka to ita masigi, ina pura battawe, matteru di. Engka to masigi makkoro, pabbangi ji maka sika. La ilaha illallah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Laku la silalo tamobbi musalaiki. Taja-taja muki jolo. Coba di Makkah, Pak. Yang biasa dari Makkah tabe. Biasa mattajengi 10 menit. Toh. Biasa mattajeng kita 10 menit. Nappa kama, iya pa nakama po imang, iya, apa, pabbangi, iya kongkani po imang tama. Iya tommi ro menring nawa-nawai makkedaka, pada je wita ko nattungka terlambat po imang. Magai narengngi kesempatan jamaae meraih dua rakaat sebelum maghrib. Walaupun ini dalam permasalahan, ini sholat sunnah sebelum maghrib hanya dilakukan oleh sahabat. Tapi mallapor sahabat laingnge, "Ya Rasulullah, karo sahabat massempajang sunnah e." Itu natongengi moi Nabitta, maka itu boleh dilakukan walaupun Nabi tidak perintahkan dan tidak melakukannya. Itu namanya hadis taqririyah. Jadi makanja ero ko puraki bang, kasih jeda waktu 3 menit, toh. Iyaro melo massempajang sunnah, datang lebih awal. Mattajeng-tajeng toni kasi, apa, aja tapappada-pada wettunna Nabitta, makurang kepentinganna tauwe, makurang urusanna tauwe, massiddi massimata ko agamae, nasaba de namelo te melli lemari sigandeng, de melli oto. Itu, de namega na tau, makkukue, makkukue, masa mega menelli tauwe, jadi mega to kesibukanna. Kan begitu, Bapak yang hadir. Itu. Ini melli oto, melli motoro, melli ero potto malebba e. Kasi wita makkukue sawe potto lebba. Makkalebbaka mani je tau. Nakkuku makanja taro. Iyaro pasibuk ero sini tau mega jere. Makanya ko pura batta we menunggulah 3 menit. Yang datang lebih awal silakan sholat sunnah. Itu aja tujuan yang keruni meni hasil. Iya, jam iqamah namanya. Jadi saya minta maaf dengan sahabat yang hadir. Jadi okko mangaribie degaga sunnah sebelumnya, sunnah rawatib. Nah, sesudah maghrib ada sunnah rawatib dua rakaat. Isya bukan di sebelumnya, tapi pura pi isya engka dua rakaat sunnah rawatib. Okko subuh e, sebelum subuh. Sebelum subuh. Jadi jumellana iya maneng sini tomatoa malebbiking kajere, enneng okko loroe, tambah okko mangaribi dua, arua, okko issae dua to, genne 10, okko subuhe dua to, 12 rakaat jumellana. Bahkan engka haddese'e, siapa yang melaksanakan sholat sunnah rawatib 12 rakaat akan dijanjikan dibangunkan rumah oleh Allah nanti di surga. Terus katau kita de le jampe bisa assalamualaikum, lupa nih. Marajji topi jama-jamang ero. Nah, jadi saya ingatkan sini teman-teman kita, ini sunnah rawatib. Kalaupun itu masih tidak bisa dilakukan, seumpamanya, kali de naulle itu, nah, perbanyaklah membaca astagfirullah, mammagi-magi naddampengi Puangnge dosata mappura lalo. Makanya tabe, iya ko sesse'ni alete di tomatoa makkukue makkeda la cabanna ro pammula kakasi biccu massempajang memang nae. Talani sara anakta. Itu. Dari sejak kecil dilatih memang bawa ke masjid. Anak-anak kecil begini bawa ke masjid. Itu. Apalagi sekarang pengaruh HP. Oh, luar biasa. Jadi ko tabawa lo masigi e, makkungi, engka to biasa laporo nasenaccangi panitia, macei. Magi nengka macai? Nasero ko lari-lari ko, ih, kasi ne ko anak-anak lari ko masigi e, lalang metto namanya anak-anak. Imi ko tomatoa. Bahaya. saya. Meleceri matoani, mekatto, mewai. Ko anak-anak makkumuru lari, Pak. Gerakan anak-anak seperti ini, makanya guru tasani sibaco, anak-anak itu gerakannya semua asli, tindakannya semua asli. Majelloki, manre dekettengi, songkoi napakiru-kiru. Itu asli aja lalo taceri anakta. Itu gerakan asli. Iya mi ko tomatoa, Allahu Akbar, tuli makkue, tenana gerakan asli itu. Ada apa? Itu perlu diberikan pembelajaran. Kalau biasanya tak malah kungka masigi, Pak. Iya ko tomatoa mega ko masigi na degaga anak-anak, masaraka mite masigi, makkeda iya nacappu manengngi degaga isana masigi. Pak, macawe manni jokka iya. Matoani to. Jadi ko tomatoana, Pak, pakanjaki pangantata, lebih mi ko pabbittauki. Berat mitauki to. Pakkatuju wita dena mitau. Macaini ko pada makkeda matoa-toani wita. Tuli nasalena malolo. Weh. Aga pi, aga pi nampo, podona kasi namojo kata si pia-pia toni tu. Aga pi melo mala masali malolo. Itu ada juga tidak sadar dengan dirinya, pusai. Saya minta maaf dengan sangat, Bapak Ibu yang hadir ini. Makanya anak itu dilatih salat. Sekarang anak-anak ini, Bapak Ibu yang hadir, iya ko iya lebbi remmui sempajanna jolo itu nulurengi naiya puasana. Iya puasa yang mau ditapaggurui, Pak. Iya jo sempajang. Na mega wita narejjingeng puasana, na sempajang. Moto ko mari subuh. Ko de moto, de ore ko dibaja. Ko de mappuasa, de mallikki ojaju. Naperrenni moto kasi kalamana timpu matinro. Hei, anreko. Moro manre, matinro. Magi tenna yo bilo masigi sempajang. Itu membiasakan anak ini sini tu malebbi kengke hadiri. Pada akhirnya apa? Iya nampakka e rajin mappuasa, de nassempajang, lettu matoa. Mega tu makkukue, tabe. Iya ko tau rajin mappuasa de nassempajang, makega tu. Tapi ko passempajang de nappuasa, sappareng agare. Puraki gerrung tu rajin massempajang de nappuasa. Tapi iya ko rajin mappuasa de nassempajang, tomatoa makega. Iye, magi wissengi, engka tu ko kampungku. Kak magi de tassempajang. Rajin muki mappuasa, naseng de metu mpahangi. Kak magai, naseng iya puasae nagenna siuleng bo cappui. Maka magi pile sempajang ini, itu pacau katu ya sempajang ya, Pak. Siapa aja? Asesso, wenni-wenni, subuh-subuh, maga pi napaja iro. Dakku mati pi. Itu kan begitu, Bapak Ibu yang hadir. Dero napahangi, makkeda, magi pale mucapa aja manre sesso. De nacau na Puang Allah Ta'ala merekki dalle. Coba ri. Setiap saat pemberian Allah itu, Bapak Ibu yang hadir. Nah, sekarang bagaimana membiasakan anak ini? Tabe, saya minta maaf. Bagaimana membiasakan anak itu? Iyaro anak-anak ibu 120 wenninna tampu'na makkunraie itu sudah mendengar anak dalam kandungan. Jadi, tapala ero, 120 wenninna tampu'na makkunrai itu, iyaro anak-anak ri lalenna wettanna indo itu maringkalingani. Dia mendengar itu. Makanya aja tahera engka anak-anak baru umur 9 tahun, bahkan gurutta Saada 7 taung umuru'na sudah menghafal Al-Quran 30 juz. Kita lihat di acara TV Quran kalau bulan Ramadan, umur 7 tahun, umur 9 tahun, napala Qurannya. Ternyata ditelusuri, orang tuanya memang hafiz Quran. Matampu memang ni siapa aja mangaji, cedde-cedde mangaji si matampu iro. Na agi-agi marommo nengkalinga anak wettunna okko monro, iya to tu marommo matu napala di wettu jajinna. Jaji engka lahi, biccu mopi 30 geso. Kadi pakkapala emma'na tuli mangaji. Kadi engka tu jago makkelo, biccu mopi nasai pakkaroke. Mattampu memang tu naccenne makkaroke. Aja-aja muherang, maccesseri biccu mopi. Itu. Coba. Makanya ini pembelajaran, siapa yang ingin anaknya dijadikan jiwanya jiwa Islami, ruhnya ruhnya Islami, maka sebelum lahir, addibu auladakum qabla wiladah. Ampi memang ni anakta sebelum najaji. Jadi maringkalinga tu nanakku e. Itu. Iyana tu namaderri Bapak Ibu yang hadir, engka dokter utanaka, kenapa itu biasa ada dokter salah prediksi? Napodanni, engka ero ibu ero, podangnga jama-jamanna dokter spesialis radiologi. Jama-jamanna ero ibu e naparessai wettanna makkunrai to mattampu e, ko melo missengngi anakna makkeda, "Orone gaji ro makkunrai ga?" Jama-jamanna ro. Iya, maka magi pe namaderri engka salah-salah. Makkeda itu dia tidak tahu rahasianya. Sama wettunna gurutta, senne tau gurutta Abu Nawas ka siapa ka jelasnya, wettu ero gurutta lo mapparessa benena ko dottoro e. Makkeda dottoro e, "Orane anakta gurutta." Makkeda gurutta, "Hah, kunrai tu?" Makkeda tu dottoro e, "Burane." Kurna sia wita burane, makkeda tu gurutta, "Iya wissengngi tu iya na makkunrai." Makkeda dottoro e, "Mati wissengngi di makkeda makkunrai." Makkeda, "Iya mi buai." Mengaku dottoro e, ternyata lahir perempuan, cocok gurutta. Kenapa kadang salah prediksi? Ah, napodana ero dottoro ero, yaseng dokter Anugerah yang di Pangkajene. Makkedai, iya tu naseng sesku iparessa wettanna tau, anak itu selalu goyang. Goyang. Ini yang banyak tidak tahu rahasianya. Saya itu ko wite goyang makkoro, saya ambil HP. Saya kasih tahu ibu, "Tenaki sinampa buah, saya bunyikan HP kasih mengaji." Upaddeppini ku wettanna. Perlahan-lahan anak itu langsung tenang mengkalingai baca Qurangnge yang masih dalam perut ibunya. Maka saya sudah bisa baca, oh, anakta, Bu, insya Allah titik ri, urwane. Tapi kalau dengan tidak alat seperti ini, terlalu goyang, itu menjadi salah pau. Dengan cukup makkeda, makkunrai, na liwer riolo makkunrai, makkeda, makkunrai anakta, weh, liwer pariona. Iya, bola tu nini, makkunrai apputa garina, weh, alhamdulillah, 57 juta. Depa na jadi tappa 50 juta. Iya, onro riona tu makkunrai. Gitu. Nah, sekarang mau bilang sini teman-teman bikin kayak gini. Apa yang terjadi? Jadi, ini anak mendengar, bahkan lebih hebat lagi ketika dokter ini bilang sama saya, "Ini Ustaz, saya selalu pelajari, saya selalu pelajari ini." Ternyata, Ustaz, iya ku mattengngangnga mapparessa makkunrairo, tu mattampu, tappa bangngi Masjid Agung, saya minta ibu, "Tenangki sebentar, Bu, saya mau lihat lagi." Iya ko tappa bangngi tauwe, anak dalam perut ibunya, Ustaz, langsung berputar dan posisi sujud ketika mendengarkan azan. Selalu begitu, asal melo bang tauwe, upodangi tenaki sinampa buah, saya mau lihat lagi anaknya. Ternyata asal bangngi tekko Masjid Agung, sampai suara itu di rumahnya ibu dokter ini, ternyata saya perhatikan anak dalam perut ibu itu langsung berputar posisi sujud, begitu terhenti mendengarkan azan. Jadi, ina tu nakkeda gurutta, massempajang memang itu to massu. Makkeda to matoae, "De'gi tu massu nako de mupura sikadua puangngi." Jadi, magana kira-kira balleta. Puraki sijanci puangnge, nappaki massu, lettu macceppi de nassempajang. Coba gari pakanjaki parengngerattai. Na de toji namitta. De'to namarejjing. Makanja kedo-kedona, isuro mi tirruku, de nisuro tikkayang. Tuh, aga pikir-pikir, de tulle tettongi tudaki, maka je kanja. Iya, mega tau biang hadir, massempajang kasi, mega to rupanna kedona. Pura runtu te massempajang, pa de nulle majjekkoi, iya ko sujud, mal, tokko lumunri makko. Jadi, itu rikko mitoni wirinna ni monro. Ko bettona aja monro ku timuri. Makkopiro najaji, detto nasaba, makkopiro agamata sempajangnge malomo je, yang penting aja tapalomoi. Ka mega wita malomo sempajang tapi nalomo-lomoiwi. Mubali bolana memang pabbotting na jamata sempajanna. Si, napasijama sieppa. La, najemmu eppa cicang. Alaku mujemmuni tu. Loro assara magaribi issa. Laku niga pak guru ki buaji nasijama to mibbu buaina. Ini kasina. Makkoni ruko dinang katalo maringkalinga. Coba ya. Malah ada paling parah saya dapatkan. Saya naik mobil dari Makassar, bawa biang aja, saya duduk paling belakang. Engka ibu-ibu ko rioloku tuli maccurita, sempajang nacurita-curita, nasai iyatu naseng dewa sempajang, tapi sipakku bawa pakanjaki. Iyaro napodang pura kuro, napodang maneng penumpangnge, kasiaga napakkuling. Itu engka naseng bali bolaku pammasigi nu, pabbelleang. Napau makkoro. Yapu ya depo otte. Napaumani makkeda engka to bali bolaku rajin massafari, adakku, sinrapi. Makkedana massafari, ya sinrapi. Engka naseng bali bolaku passafari, maka jasi, Pak. Jadi, ya naseng makkuke de wassampaja, tapi sipakku pakanjaki. Jadi, arekeng nange dakku de nacocok itetei. Mette ka pole monri, Pak, wettero pole ka makkuliah di Makassar, waktu saya kuliah di S2. Lisu ka, jadi, mupodangi ribu, "Kak Bu, taddampengeng Kak Bu, ah." Wah, giling, wah, kapole toi monri. Makkoni ro ko to biccu jadi. Dari deni ta kita we. Tappa makkeda ribu wa, engka pole toi monri. Akhir magindi, makkeda magindi, kata dampeng Kak Bu Aji, engka runangnge bicara ta seddi we de, wa sicucuki aero. Makkeda manga ka, cabanna idi Bu Aji passempajakki, digaccauki. Makkeda maneng ka, kan makanjani sipatta. Wala makkoro? Kan makanjani sipatta, cabanna passempajakki, na dena gaccauki jena. Tappa makkeda, degaga lalenna itu massempajang, adakku mappulo taunna massikola, depa nengka runtu gurutta pau makkeda, nigi-nigi makanja sipa'na paji massempajang. Depa gaga mappulo taunna adakku Bu Aji massikola, depa nengka runtu makkuero. Kalau makkuero, maka makkuero, jadi degaga lalenna itu massempajang, degaga lalenna ko ya, de upalabaki. De na cocok de nassempajang tau, uparingkalinga maneng tu lureng apa? Nang katenniang masih, na paja te massempajang gara-gara alena. Siulangi masigi bolana, makanya ni semana maka dapat masigi. Ini napa dapat masigi itu? Bilang ini, oke, engka bali bolaku pammasigi itu pabbelleang. Itu padahal ini sekarang kan liwat pitu belle ta idi. Na Puang itu tabelle. Iyaro tau de massempajang, tau mo nabelle, idi Puang itu tabelle tu. Tabelle topi pakkampung, Pak, makkeda sela di tassempajang. Kan begitu, Bapak yang hadir. Jadi saya minta maaf dengan sangat. Degaga pappasenna agamata makkoro degaga bennengnge nassabari rajinna te massempajang, aga kanjakenna sipa'na, napaja te massempajang, Nabitta pertama paja massempajang. Kau pagaccau sipa'na Nabitta lettu moge, depa gaga, Pak. Depa gaga. Iya tidi, de sini ante maderri peddi tina te, maderri patersinggung. Iya Nabitta i, mitau patersinggung tauwe, apalagi makkeda peddi atinna mitau. Itu tudang-tudangi Nabitta ko masigi sibawa sahabat, tappa engka mettu, engka mettu tau. Nengkalinga Nabitta uninna tuwe. Tapi karena semangatna sahabat maringkalinga, de najampangi ro. Itu. Tapi Nabitta, pekko carana bawa biang hadir, pura mappidato, makkeda Nabitta, "Makkukkuewe tu pada massu maneng majjenne." Jadi ero sahabat e, de sekali, "Ningare garo mettu, Pak. Isuru maneng ki ji massu majjenne." Dah, ya putu idi, de papakkeda nappai babbang na imo tu sijello-jello na. Jadi masiri tau e. Iya mettu. Tania ya. Keni pale, iya kapang. Jello maneng te macenni. Nabi tidak pernah melakukan itu. Makanya saya sampaikan itu, Bos sekalian, pernah saya dakwah itu, engka towi tau makkukke tuli melo pakasiri tau, mappidato tu napakasiri aga. Weh, hadis palsu. Bid'ah. Tettu tu maccarama, Pak. Saya tadi sempat diceritakan di masjid. Ih, nataguru ero pancaramae. Oh, kamu biasa mi marae. Coba. Ini sekarang tak bisa minta maaf. Ada kelompok sekarang begitu modelnya. Padahal Nabi tidak pernah mencontohkan seperti itu. Ipakasiri te asenna. Na iya ko melo ipadecengi tau, engka anu madeceng podang, namo madeceng me podangi tau, ipakkutaniakko tanranna madecengnge, de nulle terima tau. Ti. Nabitta luar biasa. Malah engka tomatoa tuli sala-sala batena majjenne, majjenne sala-salasi. Itete ko Nabitta, melo iyamparang langsung ko Nabitta. Nakkitoro Nabitta ko tersinggungi. Itu, de tasala ko matoani tau itu. Maderri ipodammi na sessialini Pak Guru tersinggung si, megani pejjawanna iko maka Pak Guru ka. Kan karena begitu. Iyaro nakkitoro Nabitta. Nakkitoro ko tersinggungi. Jadi carana Nabitta nolli Sayyidina Ali. Ali, engka ro tomatoa, iya ko majjenne ibaja tajengngi, ko majjenne atterutukki majjenne sideppena. Nitani ro tomatoa engka majjenne, tapi matteru to Ali majjenne, seakan-akan menarik perhatiannya orang tua ini. Ternyata ro tomatoa naperhatikan Sayyidina Ali majjenne kan. Magi jadi napada batai kuasi di nali. Iya garo salah-salah ngali ga. Dina mungkin ngali salah-salah macawe ko Nabitta. Oh, iya ro salah-salah. Pada akhirnya nacciori carana Ali massempajang, de nisseng aleni Pak Guru, de to naga tersinggung. Itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi apakah Nabi berhenti salat? Oh, Nabitta massempajang, sempajang penninna bang Nabitta tappa tajjang 5 jam, bahkan sampai 6 jam. Jadi ko aja lalo tapodangnge nak tamakkeda nak upasa-pasai ko nak. Mu di massempajang ko makanja mi sipa'mu. Wah, kanja paha. Nah, ini kembali kepada proses. Selanjutnya, ada ibu saya baca di majalah Hidayatullah, ini terkait masih dengan dalam salat. Engka ko majalah Hidayatullah, asera anakna, semua rajin salat dan semua sukses. Sera anakna di kamporo. Makanya digelari keluarga sakinah. Datang timnya Hidayatullah, dia tanya bapak ibu ini, "Apa resepnya ibu sampai bisa anaknya seperti ini?" Nah, biasa tau e, Pak, tellu mi anakna, makanja dua, amporo ciddi. Biasa to engka ciddi amporo. Dena gamonro. Ya, iya, iya, asera anakna. Bahkan ada bupati, bahkan ada di, apa namanya, angkatan udara, semua punya jabatan. Saya baca. Nah, ternyata ketika ditanya apa resepnya ibu, resep pertama dia bilang ibu ini, "Saya tidak berhubungan dengan suamiku sebelum saya baca doa yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahillahumma jannibna syaitan wa jannibi syaitana ma razaqtana." Pokokna iya melo, melo doa jolo. Dena tappa maling-maling. Nah, itu satu. Resep yang kedua masih ada katanya, Bu. Dia bilang, "Saya itu kalau pisah maka sama anakku, makanya lo makkuliah, yaregi pura berkeluarga, pisah mi dengan saya. Kalau saya itu biasa sengaja telepon subuh. Kalau saya menelpon subuh, saya tanya dulu sholat subuhnya." Jadi ko subuh attelepon kade, "Nak, purani massempajang subuh?" Ko makkeda depa, "Ya, hentikan dulu, Nak. Lo ko je massempajang, sebentar saya bel kembali." Itulah yang selalu dia lakukan. Itu, iya ko wettu loroi nattelepon lokko anakna, sempajang lorona jo nakkutanang. Iya ko wettu mangaribi, sempajang mangaribinna jolo. Iyaro naseng iya turu pake, turu telepongi. Terkadang kita tania sempajang diparingerrangi. Waramparammi, magani wale'mu, Nak. Kamu kettama. Ta, purani gemelli oto, purani kitambai bolata. Selalu itu harta, harta, harta. Bagaimana? Pada akhirnya apa yang terjadi? Anak ini selalu berpikir harta. Iya, natania amma sika ammaku, makkeda purani mutambai bolana depa, terpaksa tambai si bolana. Kan begitu. Jarang kita tanyakan salatnya. Ini kedua. Selanjutnya ada juga ibu ditanya sama sahabatnya, "Aga tagoreng-goreng ya nanti di mana sedina kata si pengarang-arang, rukka na nassempajang?" Makkeda iya naseng anak dara mopa, turi ubaca mittui paddoangnge, "Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati, Rabbana wa taqabbal du'a." Tuli nabaca ro pada, "Eh, Puang, tapancajika tettettungengngi sempajangnge, makkotoro pole ri anak appoku. Eh, Puang, idi'na maserro pattarima parellau doa." Itu selalu dia baca ketika berdoa, sehingga anaknya dena marejjing nasuro massempajang. Nah, jadi terkait tadi di sini dalam perut, iya, tampi memang nih. Jadi, yakko mattampuki, rajin-rajinki massempajang. Gitu. Padahal justru sebenarnya lebih bagus itu kalau ada orang hamil selalu sholat. Malah ada keluarga itu di Titi Aji, sunrei iyaro anakna. Magaro tagiling di. Ah, ko ada dokter dia bilang perbanyak mapel. Toh? Tapi dokter yang satu dia bilang tidak, perbanyak sholat. Nah, aga napagau nangnge iyewe, keluarga Putih Titi Aji, natettongi sempajang tasbih. Massempajang tasbih. 1 bulan itu dia sholat tasbih. Ternyata anaknya kembali posisi yang mestinya. Barakka'na sempajangnge. Itu sebenarnya ko pikir tauwe, salat itu, Bu, gerakan salat itu adalah gerakan olahraga yang paling sempurna. Itu sempajangnge. Itu, makanya kita massempajang, ayo tabbala. Ah, dena bala je, malessiwi. Ah, itu malessi. Wih, maderri tu kasi engka masigi. Depa je nappaki makkeda iyyaka na'budu. Allah, rukuni. Jago matuki ya sama ngaji. Wih, rukuni. Maga manaro lellukki. Na taccinampa mi je. Itu. Jadi, saya minta maaf dengan sangat terkait dengan Isra Mi'raj ini, sempajatta maladde. Apalagi sempajang iya jolo mati paressa matu di, ditanalingi jolo, kegi haji teh, haji pelasmu, tania itu jolo yakkutanang. I, mappuasa muki ga, tania itu yakkutanang jolo, maga sakkatta tania, sempajatta kegi sempajatta. I, malah ada orang, Pak, bangun masjid tapi tidak sholat. Alena bangun masigi. Iya, ada masih saya tempati ceramah, bilang panitia, "Itu menara, Ustaz, satu orang yang bangun." Dan itu ratusan juta, Pak. Oh, jadi satu saya sayangkan. Itu panitia pura, kenapa kan? Yang membangun menara tidak masuk masjid. Coba kan sekali. Pekkoni to makkero. Bangun masigi. Nah, jancina Nabitta, "Man bana lillahi masjidan, banallahu lahu baitan fil jannah." Siapa yang membangun masjid karena Allah, maka dibangunkan rumah nanti di surga. Bagaimana kalau tidak sholat? Tetap dibangunkan. Tetap bangun bola, tapi ini pertama. Itu, dia nak tama. Nikah bammi, kena keruhi. Ini pertama sama lagi tidak melaksanakan sholat lima waktu. Jadi tabe, saya minta maaf dengan sangat Bapak Ibu yang hadir terkait dengan sholat ini. Iya ko makanja i bateta massempajang, insya Allah, makanja tu itu ampe kedo. Magai sempajangnge membentuk akhlak yang mulia. Barakka'na. Jadi makkeda gurutta, iya ko engka tau ritaraji massempajang naliwat to kurang ajara'na, taniapa iya tu. Pangka to maderri makkukuruntu, raji mabbere jama tapi kurang ajara'na luar biasa. Diaji nattabe-tabe. Iya. Jadi insya Allah tapakanjaki niatta. Nah, engka cedde mi pallempunnang ero massempajang tabbe kedua, cedde ni lupai. Pekkoni ero massempajang tabbe kedua. Iya ko massempajangngi ko ki wettunna, makkedai, "Usalli fardal isya'i arba'a raka'atin ma'muman lillahi ta'ala." Maccoki to, niat pertamata, massempajangngi na ero melo tabbe kedua. Ya, iyaro sempajang pertama maccoki okkoro imangnge pada waktu itu. Purapi matu iyaro, meni massempajang pakkamaja. Ero meli kada. Nah, maka lengngi niat, lengngi niatna. Makkedai, "Usalli fardal isya'i arba'a raka'atin qadaan lillahi ta'ala." Iyaro qadaan passelle wettu. Iyaro nangnge umpamanya mettutupiwi sitaung ro dena makanya sempajanna, padahal inya dia mau tutupi, maka salat yang kedua seperti itu lafaz niatnya. Nah, jadi onro perlunni sempajangnge, bennengnge weddingnge suro moto to mate massempajang nappa lemma, iya topa najaji. Tapi tidak bisa, maka dipanggillah orang untuk datang mensolati. Jadi tabe di sini paressai aleta. Yang bapak hadir malam ini, pura taparessa aleta, di situ ki paressai beneta. Itu apa engka tu maderri runtu, jagui benena nalakkai. Iya, mangaku, saya beneku sas de ullai. Kamage nasa alena 01 ko bolai. 00 maiya. Iya ko paringerrangi, ya, si peani mu mala sara, iko lagi di segala tamu surga. Iparingerrangi mi nasa kela sempajang melo mana tappa de, tappa maggas. Ani mu mala sara, di setiku matu muliwang ami suruga mana-mana, wih. Ini juga ada perempuan seperti Bobi Haji. Alena jago ko bola. Coba diperhatikan Ibu Biang Haji, tabe, idi makkunrai itu, dena mesti terjadi seperti itu. Idi orane dena mariga ceceri beneta, tapi idi makkunrai dena wedding taceri lakketta, wedding mokki macai. De matapahangi. Idi makkunrai wedding mokki macai, tapi aja taceri lakketta. Apa engka makkunrai ko manenna layu ko ammo dega bubbuang massappa dalle. Iyo riaseng naceri. Tapi yasengnge macai la, pekkuni kasi ko makkue ana'ta de na jega nanre. Akkala-kalawa mani ambo'na. Macai sebenarnya tapi halus carana. Tapi engka mettu maggas mettu je pokokna. Engka bubbuang musibah siaga ni tata sibawa terutama ko moja de jadi ngopi tang nyamang. Makkeda kena menga-menga ko. Tellu ni atu jajina. Saya minta maafin. Jadi, lisuni paressa beneta, pura si paressa beneta, taparessa si sempajang anakta. Paccappurengngi mi podakki. Paressa moga sempajang anakta. Biasa moga tacai-cai ri anakta, yakko ma-HP na de nasempajang. Ini tanggung jawab berat nanti di akhirat, Pak. Tidak sedikit orang, kata Zainuddin MZ, tidak sedikit orang tua tidak jadi masuk surga karena lalai dengan tanggung jawab anaknya. Manyameng tu engkalinga, Pak, 12 anakna yanu, lima anakna yanu, tapi yakko masalah ampi i, napanrasaiki matu salimunrinna Puang Allah Ta'ala. Saya kagum ketika mendapati ibu dan bawa anaknya ke pesantren, dia dari Kalimantan. Pole Kalimantan, nabawa anakna pesantren ko Allakkuang. Anak siddi-siddi, burane. Makkeda wettunna melo pajokka anakku, Ustaz, ui, kana tantangan. Aga napodakka bali bolaku, lemmuna nyawamu anak siddi-siddi. Pada ko lo mabbiang anakmu kore, malasani matu, manu, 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 manu. Mamaku muka naseng. Sekalinna paja maccurita manu, podakka de hede je tu missengi. Kade aga kade labbiremmu iya napanrasa-rasa anakku sewe, na iya napanrasa-rasa matu salimunrinna Puang Allah Ta'ala. Mupajokka anakku lo Allakkuang, engke Ustaz, tampirekka madeceng. 6 tahun di As-Salman, Allakkuang. Sekolah, alhamdulillah, Bapak yang hadir. Jadi, iko tomatoa melo mettu mappesantreng tu, nangga'ni alena saro tomatoa itu, ko napatamai pesantreng anakna, nassu nassempajang lima wettu. Monri pitu lengnge. Apa iya nassuna nassempajang lima wettuna, tabe taddampengengka maraja untuk lebih meyakinkan. Iya kongka anatta mappesantreng, namassuni pole pesantreng nassempajang lima wettumu, akkarennuni iya ko jama-jamanna Puangnge murusui. Asal nulle pakanjaki sempajanna, dena mungkin Bapak Ibu yang hadir, nigi-nigi to pakanjaki sempajanna, napadecengi sempajanna, ipadecengi tu pakkalinona ko Puang Allah Ta'ala. Tidak mungkin tidak. Jadi, pappesantreng anakta, tapi engka to maderri, napatamai pesantreng anakna. Sekalinna lisu babe, irajingenni dia ko pesantreng. Apa iya wettukku manci kepala sikola, Pak, okko Salman, Allakkuang, iya ko utanai guru ele siapa yang apel pagi ini, memimpin apel? Oh, saya, Ustaz. Minta tolong, jangan dulu periksa pelajarannya, Nak. Sholatnya dulu. Iya mitoro podangi guru, sempajanna jolo, monri pun paressa tulengi. Iya jo sempajanna paressa. Tanya satu-satu, siapa yang tidak sholat zuhur kemarin, asar, maghrib, isya, sampai subuh? Pasipulung ka ero. Pasipulung. Kani ustaz e. Dia sempajang. Sempajang aga tu, Mbok? Subuh, ustaz. Hah? Subuh. Wih, harus tinro ka, ustaz. Oh, kanyaki tamu. Nero ko cedde beraka. Usappui, usappui. Panas Pak Desa. Itu. Kaya poda metto tomatoanna, Pak, kongkani Pak Menteri turun kasi rinring-rinring kasi anakna pun ke ustaz e. Anakku iya, appoku iya, we. Upatama pesantren Pak Cau, kami tala kui talani lisu ya Cau to. Makkeda ro Ibu Haji, "Pekko yaseng ka idi tu lagi dua mi cauki?" Pada to nana ku Bu Haji. Iko idi cau, cau to kaya alai. Kade de nakko arupa ka idi mato makkeda. Kade de bettuanna, wedding kame kasi tanu-anuang ka, kae, amba, sappo masipi tu mamba iya. Lanro masipi tu manre. Makkeda pekko yaseng ka, iya Bu, terkenal ka tia ko ni sate Pak Baba ka. Iya Baba mito nantai Pak, iko kade sico kita dampengi ka. Iya, ubaba mito nanta waya, tapi de ubaba bawangi. Tania napessu mambai. Bismillah, nasrun minallah, fathun qarib, basyiril mu'minin. Pak. Mapeddi, oh. Weh, mapeddi ustaz. Weh. Magi ubaba kina kene. Dia lu masih ustaz. Jadi saya berakak ustaz. Boleh na macam mat de. Engka toro menerima lapor ke dia meka baba ustaz. De tolong ni ustaz. Jadi, tababba anak, babba si. Engka guru mabbabba, makkemuru-muru mettoi. Jadi, maderri tadi anak wedding ikanna, ikanna. Itu, tapi saya minta maaf, saya bukan menggurui. Jadi, saya sering kali mabbabba di anu, tapi alhamdulillah, Bu yang hadir. Iya, engka mancaji tentara, begitu dia dapat saya, ni waka majama sewe, Ustaz. Alhamdulillah, mancaji tentara, Ustaz. Pura kata kalecce, pura kata aga. Alhamdulillah. Maringerrang mui. Engka toro mancaji polisi, tappa nita ka. Ide sa ka, iya, weh, gurukku nasengi. Itu, ningerang ku biasa galecci kui. Sibabba. Itu, saya minta maaf dengan sangat. Jadi, makkeda ribu, ayah salang rumah sepe, ada kungkana, na kue pada toba, jak bajak terre, ina dine cellaki, dina lampu. Iya, engka to ko lakku baja lolo mua, bettuanna baja campuran. Bettuanna detto ne cellaki, tette-tette mi nallempu. Engka to lakku lau saula mi nallempu, passimpe mi. Itu apa terus terang pole ki ko pesantrengnge tasappa anak-anak, jalalo talo pesantrengnge ko de mita to betta. Kemana ko tu? Naposa gurutta makkeda ko pesantren kemaneng rupana bennengngi sepeda, engkani diga calagana, diga banna, diga lampunna, kemana ko tipe sipulu, Pak? Iya, sampai ada ibu mau kasih masuk anak, pindahkan anaknya dari pesantren lain, ke ustaz, saya mau kasih pindah anakku masuk di sini. Dari mana, Bu? Kayak dari pesantren sana, kalau kasih pindah di sini. Kenapa kasih pindah anaknya? Kada, we, selalu setiap hari hilang sandalna, selalu hilang bajuna. Depa nalettur sama kada, begitu juga di sini, Bu. Tahu makkeda, maksudnya Ustaz, Kak, begitu juga di sini. Tu di to sandalna, tu seddi bajunna. Kadi, ada ke, Pak, pencuri memang di pesantren? Saya bilang, ada, buktinya ada hilang. Tahu makkeda si, diajar ga anak-anak mencuri? Kenapa ada pencuri di pesantren? Saya bilang, "Bu, tidak diajar anak-anak. Masa ada mau guru ajar anak-anak pesantren mencuri?" Tahu makkeda, "Kenapa boleh ada pencuri?" Saya bilang, "Anak pencuri metto masuk di sini." Lo boleh makkoro maka anak panga metto tama. Jadi ina rupan rasa pesantren. Nah, congkilini berinna sibanna. Itu, tapi saya minta maafin. Ada banyak orang tua sekarang tidak tahu kalau dirinya mencuri. Lo bottingi mala gore-gore dini lau, itu mencuri, Pak. Saya di mana-mana saya sampaikan, tania makkeda cawa-cawa, di taseddi tualeta to. Ya, lebammi ero gagero, lettu boleh panreng wijatta, panreng enta, panreng appota. Ini hasil dari curi. Makkeda nigi-nigi tu ripatamai wassele haram, wettanna wijanna, dega nulle pikkiriki kecuali nu masalah. Makanya lisuki nawa-nawa aleta, yang biasa ambil gore-gore di pengantin, aja natana je ko de tillaui. Iya, ko tena tero makkeda, aja lalo. Itu tillaui magi je ko ilo to, wala cede Pung Aji, ko kakari tana ni. Jalan itu. Daripada dena yillau, dena to pajak giling, ipa sebbu topi tu pajak. Anu masalah memang tapagau, tabe iye. Saya minta maaf. Ada yang menjual pakai meteran, dia kurangi 1 senti setiap pembeli, berarti 100 to mengelli, 1 meter tillo orang, tenno orang perantau. Bukan hanya menipu, tapi juga mencuri. Dena mega disengalini. Itu paggalung male wena bali galunna dena illau itu juga mencuri, Pak. Bagaimana anaknya juga tidak mencuri? Makanya saya bilang, kenapa ada pencuri di pesantren? Anak pencuri mento masuk di pesantren. Itu. Jadi melo tulung nggak meraja, melo manekki tu mite anakta madeceng mattuju, iyaro jolo tampirengi sempajanna. Iya ko sempajanna nulle pago anak, insya Allah kurangi turukkata, kurangi serata, kurangi ampi-ampi, insya Allah. Kita coba nih. Sempajang. Saya juga di rumah ada banyak kemanakanku, misalnya, sempajang metto. Oh, ko subuh lo miss call ni. Oh, tolo subuh ni. Yarega menre ko, sholat, sholat, sholat. Paling ko pesantren. Mega siro lewat benni ko bolai mabiang hadir. Ko engka polisi pole pesantren Asadia. Alhamdulillah, keluarga kami juga banyak Asadia. Kalau saya dari DDI. Alhamdulillah. Jadi melo tulung apa? Tale saranata. Na weddingngi ro nata mattuju riasengnge sempajang, insya Allah Puang Allah Ta'ala murusu jama-jamanna. Insya Allah. Demikian mungkin sempat saya sampaikan, taddampengengka maraja, memagi-magi napabbarakka Puang Allah Ta'ala, tette 10 ni paliliwa, 10 menit. Jadi sikoni ro kapang, alhamdulillah, boleh mabela-bela to massepe. Mudah-mudahan aga mancaji pappalettu wenniwi, mungkin tu mabbarakka, taddampengika ko engka de tasicocok menurut pahatta maneng tu, sekali lagi saya minta maaf. Saya akhiri ucapan, minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.